Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la su la bon bwa wenge. Esele biso lilange kalata Roma bepasi samba mwemba mwaba na minei. Ndena di malangamo. Esele biso dilonge omwenge mumtoba na miba fesa onisuka ntapa mulema mwam ate. Tapa mulema mwamate na ndolo na ndolo atebola momupanie na mwaye mwa ndolo na malalata omwemba mabeseba masesewa bamabusisewa dina wasango nyandolo. Ebenika sango odolise bosobongo omonyasu o ealango ya lunge o Kristo Yesu. Amen. Roma bepasi samba mwemba mwaba na minei otenetila bena amba motandenge nja numende sungemba oni nyola kwedie amba motandenge nja numende sungemba oni nyola kwedie. Amen. Bona tete na bona yeye. Bembiala bende miyo di Paulo amuwele no momene nde amateno nganjanyi nanuwele senga na abolemo jala be tete na ope kukula nte jala be diwo awele sebe mo nde na jongise di sipoto. Mwemba mumabupe mabola winda jala bela ola momene ebanja atimbisele tete masoma Yehova pende momene mo ena awele tese mo wonja ena awele osunga mo oninyola kwedi na nyola kwedi nyende mumulema musiki medi bobe matutele penyolo obolanje na esi tenge tete momene mo tete ombwedi nika odijanda nde a lomno Kristo sikon odijanda nde atimbi no moto atimbi sele no momene moto na tongo ya nanika ayenongo dongo ondenga moto na tese mo wonja ngeri po onyola yese obetemedi bao beyobo muna tete muna yeye oteti na ni ndolo muyao na di ndia asambiseno mengabele na di wele bola jala be di tengen nyana apoinde ojongwane milema masu na misisi kime mpe onje na etiti lunge kwankwa akekinika mianu nyai na nyai kapoka nje Yoshua tano akwala na tete atese boso bwasu bobe na kwedi de longe bwam na longe dipose longe na dibe longe nikapende eno onyola su na tena bon bwa wenge omabwate nyongi na mabwate nyongi na betemedi ba motamnya tete bebe obetemedi ba nunu ben longe na bila be otingame na Kristo. Nú boma ɓá ɓɛ́lɛ́ ó mbásá. Nyémé dí ndeŋgɛ ɓeɓáŋgɔ na kwédi na ɓetɛ́mɛdí ɓám ɓé tukwi. Mɔ́mɛ́nɛ́ á na mseyala áō ónyólá wá na mbá ó dina lá tetɛ́ múna na m̀ndí msangi. Amen. Etɛŋgɛ́ni Yehova na na bole wa masoma. Yana oito oplana mlema masu mitike be mlema mnyosedi na misiki medi ndeo bobe lobonyongi otitimbe nyese na ngia nyese na diwele osobe onge alonge wamene esele sona tongwia na ealango mlema masu mbebebe otela menyolango na jongwa no wani dino biso tete dikasane wa mo Kristo Yesu mudimongo msangi mbolebolo awanu bi mlema masu na masosi mende wa yola mikusa na bana banyue yola bandinge bachaka be badia bele biboa maboe masosi mende wa nyole kombwasu na badie di kabu yese masosi mende wa tete o nyola mbiate masosi me pon wa nyola mwemba mongo okwadi na mwende mongo mwepende mongo ate esele na mube mongo o nditi na untelele odinala Yesu Kristo sangwasu. Amen.